Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Isya, sidang jamaah tarwih yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkuruka tanrigangka masse ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, tapada engka hadir dalam rangka menunaikan kewajiban kita, yaitu salat Isya secara berjamaah. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan ibadah khusus di dalam bulan suci Ramadan. Pada-padanna puasae, tarawewe, sitongenna seddi maladde nakkatai Puang Allah Ta'ala, agairo la'allakum tattaqun, supaya kita ini menjadi orang-orang yang bertakwa. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu sifat yang melambangkan ketakwaan itu narekko yappunnai ritella sifat asabbarakeng. Keteguhan hati dalam melaksanakan perintah Allah dan keteguhan hati dalam menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoro maladde napojinna Puang Allah Ta'ala narekko engka tau napoji sabbarae, maka najjancingi Puang Allah Ta'ala iwarengngi tu appalang bighairi hisab, degaga paggangkanna. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam sejarah banyak sekali kisah yang diriwayatkan bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menolong dan memberikan keajaiban bagi hambanya yang selalu bersabar. Pada-padanna seddi sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ritella Abu Dujana. Iyaro Abu Dujana salah satu sahabat Rasul yang terbaik, yang selalu gemilang di medan tempur, di medan peperangan. Meskipun pada akhirnya dia syahid di masa pemerintahan Abu Bakar As-Siddiq, wettunna malakoni perang Yamamah, menumpas nabi palsu, yaitu Musailamah Al-Kadzdzab. Engka nengka wettu Abu Dujana ilaporo iko sahabae. Mallaporoi sahabae ko Nabitta, makkedai surona Puang Allah Ta'ala, magiro narekko irite cedde-cedde iperhatikang ero sahabatta Abu Dujana, terutama narekko massempajang sui, pura namoje mabbere selleng, tappa luppa mani ammadde, nasalai onrangenna, nasalai masigie. Apa iyatu Nabitta maladde nacacca tauwe narekko engka tau pura namo massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," tappa nasalai onrangenna, apalagi nasalai masigi, nacacca ladde Nabitta. Nakelorengngi Nabitta to monronro cedde tudang-tudang massikkiri-sikkiri. Apakah boleh kita berdoa bersama? Wedding mato doa sendiri-sendiri, yang penting aja tasalai jolo masigi, onroki cinampa. Hadirin rahmati Allah, lettui laporannya ko Nabitta, gangkanna Nabitta memanggil sahabatnya yang bernama Abu Bakar. Makkeda Abu Bakar, to jokka lo bolana sahabat e makkutana-kutanangi. Magi nangka makkoro kedona ro. Lettui Nabitta ko bolana Abu Dujana, makkutanai. Makkeda Abu Dujana, engka je laporan lettu e. Magi gare pura mu mabbere selleng tappa musalai mana masigi, aga sekekio lisu. Makkedai Abu Dujana, surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro narekko de ulisu engka masalah loppo tajengnga narekko de wapperri-perri lisu. Makkeda aga ero Abu Dujana? Nakkeda surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka bali bolaku selleng tapi munape. Iyaro bali bolaku ro engka pohong karomana, maka kanja buana, maka tanre pohonna, gangkanna sesa buana menjulur ke pekarangan saya. Na makkokkoe ya Rasulullah, iya wita narekko tengnga benni biasa pole bara'e. Gangkanna narekko pole bara'e, maddunu-dunu maneng ero bua karomana tattala okko pakarangakku. Iyana maladde uhindari apa magai. Pura kajadiang sere'na esso ya Rasulullah, matengngeka lisu pole masigi'e, engka memenni anakku makkapulung. Lo pulung ero karoma ero bakka engkana manrei. Lau pabora-borang anakku, lau tampa cekkonna, lau koti lillana, usureng luwero. Apa magai, masirika matu narekko sioloka Puang Allah Ta'ala nakkutanangi makkeda Abu Dujana, aga tu mupanreng anakmu? Masiri laddeka narekko engka gaga tamai wettanna anakku naluru de nahallala. Maka terharu Rasulullah langsung dipalu Abu Dujana, gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, matterrui mattekka Nabitta ko bolanangnge tau munafi'e. Makkeda, "De'ga macinna pabbellika itu karomamu sito'e, saya beli 10 kali lipat. Bukan cuma itu, matu ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, elo kassellei, nasaba karoma terbaik yang akar sampai batangnya yang terbuat dari emas, buah-buahnya terbuat dari permadani intan." Iyaro nangnge to munafi'ero aga napodangngi Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, addampengka, de umabiasa iya ko de wakkontang. Ye ko nia jam-jammi de iya ubiasa." Padahal hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, seandainya melo napakkanre akkalenna sibati macinnonna, mustinna natarima ro usulanna Nabitta, apa magai. Engka aga-aga ya janciang okko pi suruna to tottama malai. De managa-aga pikiranna lettu makkeda, iyetu narekko najanciki aga-aga Nabitta okko suruga, tottama pa tu suruga malai. Naiko tottama nokko suruga, de nagaga laleng massu paimeng. Tapi de nalettu koro pahanna. Gangkanna maddeppe sisa Abu Bakar. Napodangi Nabitta, "Surona Puang Allah Ta'ala, iyaro nangnge aga-aga tajjanciangnge. Narekko yang melli agagae, saya merdekakan ini pohon untuk sahabat kita Abu Dujana. Wedding ga ulolongeng ero taseng ko suruga." Makkeda, "Narekko iko makkaresoi, iko musahakangi, iko tollolongengi." Gangkanna maddeppe Abu Bakar, "Wahai sahabat, pakaiapa melli kontang itu 10 kali lipat. Bukan cuma itu, engka darekku 10 to karomana. Silakan kau ambil itu, dan itu memiliki buah kurma terbaik di kota ini, degaga pada-padanna." Liwa riona nyawana nabarenni ero nangnge siddie pong. Sisenna nacaritangngi benena, de napajami cawa-cawa sibawa benena. Makkeda, "Nyameng paro idi makna. Engka to melli karoma sitota 10 kali lipa. Bakka tania bawang ero engka to selena, engka seddi dara, engka karoma 10 tona, nabbarengngi lollo dara." Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, napodangngi benena, "Maka nyameng naseng, apa iyaro tona karoma ero okko melo bolata monro, iyako degaga mitaki narekko mapettang wedding molo yupu." Tapi apa yang terjadi? Purana mo nacarita benena matterru matinro, tattimpa siangnge. We, engka memenni ro tona karome, lette okko pakaranganna Abu Dujana sebagai balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang-orang yang bersabar. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan cuma itu, ternyata di zaman dahulu sebelum Rasulullah lahir di muka bumi ini, engka nangka wettu hadirin rahmati Allah, ketika Rasulullah melakukan peristiwa Isra Mi'raj, tiba-tiba ri siddi kawasan laleng Nabitta, dia mencium harum yang sangat harum, harum yang sangat liwa kanja'na baunna. Herangi Nabitta, napodangi Jibril, "Eh Jibril, sipuna'mi mauka wewangian seperti ini, depa nengka urasa-rasai pada-pada kanja'na wi mau mauke. Wahai Jibril, pole kega assalenna ero agero?" Makkedai Jibril, "Ya Muhammad, itulah harum seorang wanita yang bernama Masita, umma'na Nabi Musa yang mati mempertahankan akidah dan keimanannya." Niga ero Masita, Pak, Bu? Iyaro Masita pajjakkana ana'na Fir'aun. Engka nengka wettu masita najakkai anakna Firaun, tiba-tiba taddenna taddempa jakkana, takkitta masita, aga napuada? Makkedai, "Astagfirullah." Nateppu asenna Puang Allah Ta'ala. Mette mane anakna Firaun, "Abala loppo natu kennako. Magi nengka muaseng makkeda engka puang sangadinna amboku, napurani semmana tauwe makkeda ambokku puang makkukkue. E masita, narekko mulle puadai tu werekkadammu, narekko lapor kokko ambokku, kira-kira mulle mopaga paui pada-pada itu mupau makkukkue?" Makkeda, "Insya Allah, Puang Allah Ta'ala puakku, puammu to, puanna ambo'mu, puanna sininna alangnge." Apa yang terjadi? Iyaro wettu ero yolli tongenni masita bajanna. Dipanggil oleh Fir'aun di sidang terbuka. Engka memani sadia allansangeng loppoe, penno wae rede-rede. Dipanggil masita, "Wahai masita, engka denre werekkadammu, engka laporan lettukia, tersinggung ladde perasakku sedding. Magi gere muaseng makkeda engka puang sangadinna iya?" Aga napau masita tanpa gentar, "Engka memang puang ritella Puang Allah Ta'ala, puakku, puammu to, puanna sininna alangnge." Gangkanna hadirin rahmati Allah, matterui rippu lakkainna, yaddempereng muttama wae rede-rede, langsung hancur tubuhnya, tinggal tulang-tulangnya. Engka mopa anakna tellu maraja-raja, kira-kira umuru SD, kemudian engka to ciddi nakokkong, kira-kira umur 3 bulan. Makkedai masitae, "Muitani tu pamale'na keddomu, utanaiko pemeng. Engkaga puang sangadinna iya, taniaga iya puammu?" Makkedai masita, "Puang Allah Ta'ala puakku, puammu to, puanna sininna alangnge." Iyaro nange anakna tellue maraja-rajero, matterui jeppa maneng, yaddempereng muttama ri wae rede-rede, hancur tubuhnya, tinggal tulang-tulangnya. Wettunna nange melo isittai ero anakna ro kasi mabiccu'e, sempat mundur satu langkah. Namanya orang tua yang memiliki kasih sayang, niga na kira-kira mulle perre pada-pada paccoba nalolongengnge masita. Di depan matanya seluruh anggota keluarganya dibantai dengan cara sadis. Apalagi kasi ero anakna biccu'e melo to yaddempereng yang tidak berdosa, yang tidak tahu apa-apa. Muncul naluri seorang ibu gangkanna mappammulai ragu. Bayangkan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, idi lagi. Yeko biccu anatta maladde iya dudu, maladde ifarakai. Masemma cedde maladdeki masara. Borangi cedde maladdeki panik. Apalagi dirahmati Allah. Narekko ingella reso-reso tapparake anatta. Mappammula biccu iya dudu, macella iya dudu sibawa madeceng. Ipanre ri wettu malupuna, iwinung ri wettu madekkana, itojang-tojang, icemme hadirin rahmati Allah, yakkelong-kelong anatta. Bagaimana perasaan seorang ibu ketika anaknya yang sangat dicintainya elo to ibunuh di depan matanya? Gangkanna dirahmati Allah, turungi parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napau hadirin rahmati Allah, mette anakna, nakkulle-kullena anana, nappa 3 pulang umuru'na, napodangi indo'na, "Indo, aja namuragu-ragu, Ndo, aja namubata-bata, Ndo, manessa suruga tajangi, loni, Ndo, luppe, suruga, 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 manyameng, manyameng, manyameng." Elo mopi Fir'aun makkutana, langsung sillarianni arena, naddempereng alena sibawa anakna, muttama ri wae rede-rede, gangkanna dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena meninggal mempertahankan iman, gangkanna Harun Masita diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang tertinggi yang tak bisa didapati oleh siapapun kecuali Nabittami Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa malaikat Jibril. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya cocok tu narekko makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Majeppunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa kita sabbarae. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa terasa, iyaro ramalangnge makkukue, wenni 16. Artinya, agatti pada toa ko to tuppu bulu, makkukkue engkani ko coppo'na. Naero biasa persoalan narekko turunni puasae, turunni tarawewe, biasa maggalenro maddenna-denna toni jamaah e. Mammulani malappa pakkitae narekko tollo masigie. Okkoni elo nita sabbaraketta Puang Allah Ta'ala. Apa magi rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka tu aga-aga najjanciang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak semua orang bisa mendapatkan. Agero, asabbarakeng mappannennungeng ri tujunna decetta. Iyatu narekko engka tau pannennungengi decenna, apapun yang terjadi, tette'i lao mabbere jama, elo togi bosi, elo toi mapella, elo toi macakke, elo toi mapella, wenni esso mapettang masiang, naggangkollai nalettu masigie, baja sangadie napole malasana kasi, baja sangadie napole matoana, de nanulle salai bolana, meskipun de nanakko masigi massempajang, tette'i irekeng mabbere jama ko Puang Allah Ta'ala. Aga saba'na? Barakka'na appannennungenna, keistiqomahanna, wettunna madisi, wettunna magala. Aga nasa Puang Allah Ta'ala? Na seandainya kapang ro kasi de namalasa, seandainya kasi kapang de namatoa ladda, tette'i tungekko ko masigie, itulah keutamaan narekko magalaki mappannennungeng, kita beristiqomah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, magi dengka makkoro. Makanya tu hadirin rahmati Allah, maega tu tau magala mappuasa tapi de nulle papole sempajang. Biasa engka uwangkalinga, makkeda ana ustaz, iyaje narekko puasa moje hai, nulle makura pada-padakku bateku mappuasa ko kampongnge. Makkeda magai, iye ko appuasa moni wettu aggalung, wettu addaumpengeng, wettu attassiang, wettu assangkiang. Kalamakku je sipammate-mate, iye ko puasa ramalamo, waggangkolleangngi kalamanna, pokokna sipapposo-poso ka, tette'i usahaka lettu puasaku. Makkeda magi nengka makkuaro? Nakkeda wasekko tu puasae tu siulemmi, iye nasalasai ramalangnge merdekaki. Tapi ko naseng iya persoalan sempajang, ai soro lempuka. Mage cauka massempajang, apa mage ro sempajangnge de aje ga naseng kelettuanna. Alakele sempajang, subuh sempajang, arawe sempajang, tangasso sempajang, mangaribi sempajang, wenni sempajang, baja sempajang, sisangadi sempajang, uleppe daje gaga naseng kelettuanna cauka. Gangkana napajai siseng massempajangnge. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kita semua yang ada di sini menjadi pribadi yang terpilih. Gangkanna napakkidalleriki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala umuru, gangkanna irapi esso allepparengnge, dan kita juga memohon kepada Allah tennapodo napasiruntuki sipema bulan Ramadan yang akan datang. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.